Rhaid peidio dawnsio yng Nghaerdydd rhwng 8 a 10 y bore. Mae camerau'r heddlu cudd a'r cyngor am y gorau yn edrych mas i weld pwy sydd yn beiddio torri'r rheol. Na chaiff neb ddawnsio yng Nghaerdydd, ar stryd, na pharc, na heol. Mae dawnsio wedi 10 o'r gloch yn weithred a gyfyngir i chwarter awr mewn sgidiau coch. Mewn mannau lle'r hebryngu'r y dawnswyr iddynt, foch y moch, heb oddef stranc na neidio, ac erbyn 11 o'r gloch, rhaid i bod dawnsio beidio. Ond ambell chwefror ar ddydd Iau, pan fydd y niwl a'r barig yn ddwgwd am y camerau, fel bo'r swyddogion sarig yn swatio'n gynnes yn ei ffau, gan ddal diodydd poethio. Mae'r stryd yn llawn, 9 tan 2, ddawns y sodlau noethio.